ukimwona. Umorini tayo. Wamwonire ku? Wamwonire ku? Ngai ni mwega. Watuma tumwone. Ngai ni mwega. Watuma tumwone. Welfare tayo. Wamwonire ku? We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Narua Weru TV tukomba kwithira twiriunga Meru Women Prison, aria twomba kwithira twibaretera thigunku, bethire bekungwira, kinya bongwa twikungwira thigunku, and especially igitene ri Weru TV tukethira twikungwira mwaka jumwe kuma tukwambirua. Na kuma tukwambiria ta Weru TV, twithirite tugitaniria ngugi na prison cietu. Tunashukuru sana kwa sababu ya Weru TV. Wamekuwa wakitushikilia katika njia moja na nyingine. Hapa mmetupa sikukuu ya ajabu na tunashukuru sana, sana, sana. So, Mungu akawabariki, akawaongezee na akapanulie mipaka. Kuria antu bangi, iteni na mbere kwithira bukionia antu bangi wendo igitene ri, mono mono igita riria mambura ja thigunku, na tukaburia ati bugwatane natwi kinya ki mambura jetu ja ntuku ya kiumia.